aniu tuang mission secretary rui na ni, aniu tuang za rui ni pa kei kan the, mei ka khat ni palou dou khou, kumna First Peter chapter 1, First Peter chapter 1, verse 15, 16. Nangniw ta kauloumeipu hei thu nthanmeipu e. Hei zaeng rui nangniw kheiliak guay hei ni nthan nina re. Nangniw nthan nina re. Kalam thu ai hei nthanmei e twna hylouna nai e. Guayna pi pun kalou khou. Hallelujah, tingkauh thangc bammei aniu Pu ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jisu tau hei, aniu luan tamruhna khat tatmei tuang home crusade tei luaimei tuang service khou nang na ai rui na, nang tuang nthanmei tuang latkaeng tei hei, nthanna, nthanmei tuang latkaeng tei hylou bammei tei hei sa nimei khou nthanna, nchumhna sa bam ngam khang kum kan tiilou pu tho. Adaeng khou ding chamlou pu tho, san chamlou pu tho, nkhavlou pu tho. Hei guay hei Jisu sana nang ta thungc kuna nang kummei tuang e. Amen. Nangniw tuang panty tuang kheiliak tei nthanmei panty sw nina de. Ai hei nthanmei e twna hylouna nai e. Ai hei nthanmei e twna hylouna nai e. Kummei ta thu aniu tuang panty tuang kheiliak kiu tabui sw bam twna cho, nthan ngam mak nga bammei kiu, tabui tabui khou tei nthan mak nga bam tu cho. Mi tei nang rana rana rui na kakhan ni di the, aniu rana rui kakhan ni di the. Aniu pumc kaguay khou pat peyna khou Bible rui hylou e. Aniu mik hei, mik hei, nang mik hei phuammei ta thu nang pumc kaguay nang phuam the. Nang mik thanmei ta thu nang pumc kaguayna rui kumna gaanv the twna hylou e. Aniu mik kiu nthanna bam dai. Aniu mik kiu, aniu mik ram rak kiu, aniu ram zauc bammei kiu, aniu rui zauc bammei kiu nthanna bam dai. Ntau ganv khou peyna ama, san thau, dai thau tuang zuk khou lungc twna ntau e, internet zuk khou lungc twna ntau e, zauc khou tuang e, peyna mphuammei tuang, ravsic tuang, ravsic tuang ning bam khou zauc bam guay tuang peyna nai the. Na aniu mik hei phuam the. Aniu mik hei zauc lak lak ni, zauc the. Aniu mik hei phuam the. Kummei ta thu, nthan mak ge ta thu, nang mik hei mphuammei ta thu, nang pumc kaguayna zingna bammei tuang the. Mi hei kata kata mik laalou pui ganv khou, ganv sa hei, kamik zauc zizi namei tei zaucna bammei tuang mik thu tei, charynmei tuang simei kiu, kaput tangan tangan tanganmei kiu, kumna bak charei reymei kiu, kum vision tu kadatna how the. Mik hei, mik hei nthan makmei nunc hei, kamik tei, meic ganv khat ta zauc si zauc nina, meic ganv khat tei kumna zauc khou sek chena zauc bammei, mik hei, mik hei, aniu mik hei, aniu rui tabui tuang zauc bam tuang cho? Nang zauc bammei kiu, Ravguangc tuang latkaeng tei zauc lana, nang kahow lana, nang kiu thay lana, mi kiu nang Ravguangc tuang taanv tei khang tei mik tiilou tuang de. Ham ham bammei ta aniu zauc khang tiilou tuang de. Aniu mik kiu takumna zauc bam tuang cho? Takumna aniu mik kiu, nang mik kiu phuam bam tuang ni, nthan bam tuang cho? Twmei hei, aniu rana khat khou, aniu tuang lat sa kiu, tabui tuang lat sa bam tuang cho? Mi hei nang latkaeng tei Bible khou rui sa bammei tuang latkaeng hei, nang rui na mi tuang latkaeng tei sa lak nimei tuang latkaeng, nsun raumei na sa bammei ta thu nang nthanmei ram khe. Phuam the, nsun rau riu, lat tan sa riu, sisi lat sa riu, twna sa bammei tei, nang rui na kumna sana bammei ta thu nang muang phuam the. Kummei ta thu nang nthanmei panty ram mak ge. Meic ngam meic liam twna sa bammei ta thu, mi ta rui na ni nang panty hei phuammei di the. Nang kaeng sw pala sa bammei ta thu, nang lian ti pala ke sa bammei ta thu, nang e kumna nang sum de twmei lat rana sa bammei ta thu, marammei ta lou kei lat rana sa bammei ta thu, nang ning phuammei de. Aniu guay Bible rui na sa riu twmei hei, healing ministry lat khou rap khou rui na, maansei tuang kheiliak lam khou Ravguangc nang rui na dinc nu twna sa e. Hei zaeng khou rui na, muang balei tuang lam khou pa tiki gay nganv hylou e, gay nganv hylou e. Aniu guay lat samei tuang lam khou gay nganv hylou e. Kumna lungpuammei lam khou gay nganv hylou e. Heikumna aniu guay hei sa bammei, aniu rui na taanv bammei kaguay rui kumna aniu guay hei tabui lat sa bam tuang cho? Nang tabui lat sa bam tuang cho? Nang Ravguangc na di the tw bammei kiu, nang tabui lat sa bam tuang cho? Nang meeting mita pui ganv khou society khou tabui lat sa bam tuang cho? Nang pammei khat ta kanlou kei puna sa bam tuang cho? Lwmsi lwmrou puna sa bam tuang cho? Nang sa bammei tuang latkaeng tei, si puna sa bammei latkaeng tei chuloumei guay ni amaan khou kei the, twna kumna Timothy khou tei hi e. Hei zaeng khou ruina kasiam thau nimei lana sa nina de, tw tuang. Bible rui sa e, kumna Ephesia kalang 4 tuang kathay tam ruk khat khou tei sa e, tw tei. Lungpuammei, reysimei, kaudu kaudaengmei, heikumhmei guay ganu, ganu, ganu tw tei e. Aniu guay, aniu guay kaudu kaudaengmei, aniu kai kakhang bu kiu tabui lat sa bam tuang cho? Aniu tuang society khou tabui lat sa bam tuang cho? Nang kiu, sa bammei kiu, ai thu nchumh de twna sa bammei ki, nang Bible lung tei sa ta mak e tw tei nang mphuammei de, mphuammei de, bumaengh tuang mei tei nang rui sa bam tuang latkaeng tei swmit kei the, swmit kei the. Hei zaeng khou ruina aniu tuang balei, aniu tuang asa kiu, nang kiu tabui lat sa bam tuang cho? Tabui, tabui tuang lat tei sa bam tuang cho? Nang lungpuam lat sa bam tuang ni, khatni nungai mak puna sa bam tuang ni, kai khat ta lou kei puna sa bam tuang ni. Kummei lat kaguay hei Bible rui nuh makmei lat guay sa bammei ta thu, nang hei kumna kaluan ngammei tu ram e. Nang panty tei nthan makmei khou tei kai tuang e. Hei zaeng khou ruina, nang baanc kiu, nang katiiloumei baanc kiu, nang baanc kiu tabui tuang taanv ta bam tuang cho? Tabui sw bam tuang cho? Nang tuang tak tu tei zaeng kiu tabui tu bam tuang cho? Nang kiu nisa pasa kiu tu lana bam tuang ni. Healing ministry khou ganv khat kani, ganv khat hei kumna nisa tu lana guang e. Katuang kakhau khou khatni khou phungc lana guangmei ta, Ravguangc Bumaengh ruina kakhau khou tu lak nimei tuang na phungc bam e tw ti the. Guang a healing sw the, kakhau khou, kakhau ta dap the, kui tabui tuang lou twna cho? Ra, ai mu suina phungc o twna thu khatni khou e. Amu bammei ta ram mak ge, kui tw healing ngam mak ge, healing nai ngam mak ge, healing nai ngam mak ge. Aniu guay hei, aniu tuang tak tu tei zaeng, aniu tuang asa lou suan, aniu thu nuh de twna sa bam tiki Ravguangc mi thu nuh mak twmei tuang mpeyna nai de, mpeyna nai e. Gay khat kai khou ne, home crusade bammei gay khou, kaphay zat pat thang e, miu thit tei bammei tei lianlou e. Tabui tuang nai twna sini, sw tabui tuang nai twna ni twna, kanu kuay guayna, nang phay zat pat thang nang twna sw, nang mak e. O, ai kalum ta the, tabui tuang cho, ni bammei ta, tabui tuang cho, twna kalum ta tiki, marammei ta kasuilou e, marammei ta payna kasuilou e, twna tilou e. Guang ta the, nang marammei ta kasuilou twna cho, paylou twna cho, twna paylou. Tabui zaeng khou, zauc bana kasau da bam, leikaimei ta pana pay ta khou na, pana payna, kasuilou twna e. Ravguangc rui nuh makmei tuang, nuh makmei tuang, bailoumei phay ta reject ti bammei ta, Ravguangc Bumaengh rui na tithay. Hei zaeng khou aniu guay hei, aniu tuang pat kaguay tuang lam khou ne, nang phay kanei nai lana, mei pam kummei khat sw thu, nang phay khat daeng kan lana, tingkauh ni guangmei gay the, nang phay kanei nai lana, mei pam kummei khat sw thu, nang phay maek lana, tingkauh ni guangmei gay the, nang mei kanei nai lana, mei pam kummei khat sw thu, nang mei maek lana, tingkauh guangmei gay the twna Bible khou azu hylou e. Azu hylou e. Aniu pumc hei, aniu pumc hei Ravguangc tuang de. Hei zaeng khou rui na, aniu khou, aniu tuang pat kaguay kiu, nang kiu, takum bam tuang cho, twmei ta, asei hei Ravguangc Bumaengh rui dinc o. Ai hei nthanmei de, nangniw ni nthan nina de. Hei zaeng khou rui nthan nimei kiu, aniu tuang pat kaguay kiu, nang kiu, nang tanv kiu nthan bam dai, nang baanc kiu nthan bam dai, nang muang kiu nthan bam dai, nang mei kiu nthan bam dai, nang lungning kiu nthan bam dai. Maansei gay khatna sina maansei tuang lungning ta mei gay khatna si thay mak khe, how mak khe. Tiki nang kakhan bammei ta Ravguangc kamei tu how e, Ravguangc kamei tu how e. Hei zaeng khou rui aniu tuang lungning hei, lungning nthan makmei, mi ta Ravguangc rui kahaw makmei the, kahaw makmei the. Hei zaeng khou rui aniu lungning hei, lungning nthan pi ta e, aniu tuang taanv bam nthan pi ta e, aniu tuang latsa lusuan nthan pi ta e, aniu tuang taanv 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 rui guay nthan pi ta e, aniu tuang business hei nthan pi ta e, aniu sw bam kaimei kaguay hei, taanv bammei kaguay tei, nang rui taanv bammei tuang nang tuang lifeline, nang rui taanv bammei tuang lifeline khou tei nthan pi ta e. Dukan sw bammei ni nthanmei tei, kailau ta bammei ni nthanmei tei, nang rui nang ta lan ta bammei ni nthanmei tei, ram guayna rui katuang katuang lai guay khou tei nthanmei tei, syndui khou tei nthanmei tei, mi hei aniu rui na syndui piulou namei khou tei piu e twmei thu, mi khou tei nthan makmei di the. Hei zaeng khou rui aniu tuang panty hei nthanmei panty sw mak ge ta thu, Ravguangc ta how ngam mak ge. Ibria kalang 12, 14 tei pa kei kan e. Meic kapumna lev nchun zaengna bam khang khatni nthanmei panty kalum khang karam o. Kalam thu nthan mak ge thei, meic ganv khatna sini Poubauhmei ta how ni tu ram mak ge, how ni tu ram mak ge twmei. Aniu guay nthanmei panty kalum khang ta how ni tu ram mak ge. Mi kiu aniu guay hei, aniu guay hei action khatna khatna lasa mak sini na thu aniu zau khou rui tiiloumei. Mi hei ai Jalukie thangc ganv khat kai khou mi thay gay khang salou ni twmei. Ai tarai khou man rat twna, ai tarai khou man rat twna, kanow kanei kaman lung khou pari na rat twna, kakaipu hei kana, kapaeng thangc, veranda thangc kana sw si bammei ti kau, mphutna kau bammei tei thu ai sw puni rap twna, kum rap twna, kakhwan pat mak khana, kana hei katuang action khou rui kana ta tii kaploumei kai khat nai. Action hei kapran ti thau the, kapui kalat pat the, ai ni pat pat the. Kapui rui sa e, Abung, abung, nang pa rui bai bana. Kapu ni kapu kani ding bam tu, ding bam mak ga. Nang pu rui bai bana. Bai tu bai mak ga, kamei kanei kamu. Mi kanei mu rui na ti kamei kanei rana lou twna rui si a. Action tei ni kammu khang, kammu pi tu action tei ni, mi meic zau tiiloumei kani ni, nang zau zi kalun ni how the. Nang nungai mak kalun ni nang lasa mak sini how the. Ntumei guay kani ni, aram pui thi guay ta kum, kummei tuang ni mei ka. Maram khang kham lou tu zau khou ta ni. Kai khou kumna, nungai mak kalun ta ni, kumna, zau ta, mi nganvna, nthan makmei tei tu tuang the. Meic ganv khat how rap tu bam ganv khou nang nungai mak bam tei tu ni. Meic ganv khat rui na, nang tarai guay khou dungc zing ni. Chakau zau sa nang ni lung ring bammei tu ni. Meic ganv khat rui sini la mak khe. Hei kiu, ganv khat pui ta counselling la twna, nang ta healing la khou tu thu, nang zau zing tan twna re, nang mi ta, nang nai, nang zau zingmei ta, nang kalai u de, tu tu. Za, zau zingmei tu kani ram nung twna zing bam kani di thu, tu sa ni. Kandih ram nung twna ra. Lungc twna, kei tabui khou zing bam twna, akai pu khou tu ni. Ui, nang kai pu nang ta zing bam pu khou zing bam ni na. Mei rui tiki tu ni. Nang kalai ta nang ta healing bam tu, healing bam tu. Lasamei tuang ram ke ke nang nungai makmei lun ta ni, nungai makmei lun ta, mi lun ti nganvna nthan makmei de tu. Meic ganv khat rui zauclou ra khou, neihlamei lun ta how mak ta tu ni. Bible rui sa e, neihlau twna sa e. Nang neihlamei lun kiu, meic ganv khat ta nang lun khou rui sa sw mak ta tu ni. Nang zaeng tat tei, nungai makmei tuang zaeng tat, nang tuang kheiliak tei, nungai makmei tuang meic ganv khat na pian makmei tuang sw bammei ta tuang, mi ta tuang, nthanmei ram, nthanmei ram. Hei zaeng khou rui aniu tuang panty khou, bumaengh patikna lungmei, aniu tuang panty hei, bumaengh patikna lungclou twna Ephesia kalang 5 kathay ruina tachat khou hylou e. Bumaengh patikmei twmei kiu, aniu guay hei nthanmei panty khou lungmei ti de. Aniu tuang panty nthanmei panty khou lungmei ti de. Nthan rap twmei ganv khou aniu guay hei bumaengh ruina patik tat tana bam puni, kaluan tat tana bam puni, neihla tat tana bam puni, Ravguangc ta thuanc ku tat tana bam puni, si khou ni, gay khou ni, Ravguangc ta thuanc kuna bam o twna sa e, Bible rui sa e. Kummei tiki thuanc ku ngam mak bammei kiu, nang kiu bumaengh patik ta bam na de. Nang kai khou, mei, kai gaymei thangc khou, nang kalaeng lay, layna ta la, nang kai daeng guang khit, kazauh zing khit, nang kai daeng guang khit, zauh zing khit, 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 khit khou ram kumna, kanung kam khou ram puan sai kalai katum thum, mphut bam, phu rui na mphut tha bam ni pey na nai tu. Mi kiu, nang kai khou tu lung pu nung twna cho. Nang pai, nang kai khou tu pansa sa bam nung twna cho. Mi ta nu gay ta tu. Kaikhunc khou tu rui na, nang nthanmei panty khou sw ni na de. Nang na ta sa bammei tuang, nang ta sw la sa bam tuang. zek khat zek na, nang kiu sisi kata na salou tu, mi ta Ravguangc na kha sw nuh. Anow di ki tu bam de nu, aganv di ki tu bam de nu, ana di ki tu bam de nu. Sa lak lak na bai la sa bam ta, nthanmei ram kei ta, nthanmei ram kei ta. Hei zaeng khou rui na, mi hei, Ravguangc latlu ta ni nthanmei panty khou lung khou tu tu. Aniu tuang kheiliak, aniu tuang kheiliak hei, nang tuang kheiliak hei tu bam tu so. Nang nthan ti mak ge tu tu. Hui tei, Ravguangc kamei, tina tu rak de na. Ravguangc rui na pialou nimei tuang nthanmei panty, ai nthanmei e, nangniw ni nthan na re, sa. Hebrew kalang ruhna kanei tuang aruh ta zauc e tu the. Aniu pu rui thu gay khang e twna, aniu ta bailouna luhlou e. Tiki Ravguangc rui thu kamei nthanmei kumna nthan khang aniu ta bai luhlou e, twna hylou de. Hei zaeng khou rui aniu chama ding thela, aniu chama ding thela aniu ta bai luhlou puni de. Ai lungmei kei o twna kan kei kumna kana ta, kei dat nuh khang ta bai luhlou e. Nang ni aniu guay nthan ta mak ge tu, nthanmei sw khang ta bai luhlou puni de aniu ta. Tabui tu Ravguangc khang khoulai khat sw kan mak ge, nang ta bai luhlou puni de, nang nthan mak ge tu. Nang khou corner nai tu tu, nang khou nthan makmei nai tu tu, nang ta bai luhlou puni de. Ravguangc nthanmei, ai nthanmei kumna nthanmei sw khang bai luhlou e, twna Hebrew chapter 12 tuang verse 10 ta hylou e. Hei zaeng khou rui Ravguangc, aniu Ravguangc kumna lung khang tei, nthanmei panty lung khang tei, Ravguangc na kahaw e. Hei zaeng khou rui aniu tuang panty hei nthanmei panty sw nina de, tw tuang the. Tau thu aniu guay hei healing tuang tei kumna kakai khang sw puni the, tau hei kumna. Meic guayna healing swlou o, twmei guay tei kum counsellor guay, bam gay e, mi kaguay rui na healing swlou puni, hei zaeng khou rui na healing swlou o, twmei kaguay tei. Hui e kama khou, kumna guanglou tu tho, twmei guayna ta, mbai sw tuang the.